Ngiring sarengin Dwi Negari Jero Eling malancaran, ngraketang pasemetonan. Om Swastiastu. Swastiastu. Suksma untuk galahnya, tiang sebagai pengayah ring Pura Tanah Kilap sangat terinspirasi dengan lagu yang sedari dulu kayak lagu kemerdekaan Eling Ratu Niang ya. Nggih, suksma Ibu Jero. Nggih, lagu Eling Ratu Niang. Eling Ratu Niang, nggih. Boleh nggak karena bertemu vokalisnya langsung dan penciptanya langsung, minta ditembang dong. Inggih, siap. Khusus untuk alit-alit Ratu Tari Niang. Inggih, siap, siap. Malih jebos tiang tembangin. Nggih, jangan lupa untuk para fansnya Jero Eling, jangan lupa untuk like dan subscribe di channel Dwi Negari Jero Eling Official. Suksma, suksma. Tembang niki astungkara 3 minggu sampun 20.000 tayangan di channel YouTube titiang yang sederhana. Astungkara sangkaning pasemetonan eling umat sedharma sané mapica tiang pamargin niki mujizat beliau. Kénten nggih, dari tembang puniki akéh filosofi yang bisa kita ambil. Ambil. Dalam artian yéning sampun tulus raga ngayah, pasti Ida akan memberikan mujizat. Mujizat. Sekadi raga makarya, durung raga trima pun lagi dikajih kan tan mrasida. Inggih, sayu. Tunjukkan bakti kita, utawi tunjukkan karyan iraga utawi potensi kita. Yéning sampun becik, tan perlu nakon gajih, bos pasti ngerti. Nah, Jero Istri, tunas sikit aja, Jero Istri. Iki istri tiang nggih. Iya, istri tercantik nggih. Nggih. Inggih, tunas tepuk tangan yang meriah dumun nggih. Nggih, niki atur titiang Suksma Ratu Niang terbaru niki nggih. Sampun tayang ring channel YouTube Dwi Negari Jero Eling Official nggih. Dumugi rahayu jagat miwah sedagingnyané. Suksma Ratu Niang. Nggih, nggih. Singgih pakulun Ida Ratu Niang. Suksma Ratu Niang. Ada urip, ada amata sasampun pepaica. Matur sisip agung dawuh Ida Ratu Niang sampun tan eling, sampun lempas ring pamargin Ida. Sané mangkin titiang medep tangkil nunas pangampura antuk kaiwangan déwék titiang. Matur sisip agung dawuh Ida Ratu Niang, mangda nénten kacakra bawa, mangda nénten keni raja pinulah. Ngojah prabawan Idané sané suci, nambet tiang kalintang nunas tuntunan pamargi sané becik. Sareng-sareng matembang. Ida Ratu Niang setata rauh ring titiang mapica tamba. Ida Ratu Niang matengkulung makta teteken pamargin Idané bungkul né setata rauh. Sampun mapica urip puniki. Malih suksma Ratu Niang. Suksma Ida Ratu Niang. Sampun mapica kalimpahin amerta masari. Titiang ngiring pamargin Idane sanuma urip sanu seger pacang ngayahin Ida Ratu Niang. Titiang ngaturang bakti Ratu Niang. Titiang ngaturang bakti yang keras. Titiang ngaturang bakti. Ring kayangan suci, ngaturang melinggih maring sari tapak. Aksi, aksi sembah bakti. Saking manah nirmala, ingsun tangkil ri padan. Ida Ratu Niang setata rauh ring titiang mapica tamba. Ida Ratu Niang matengkulu. Iring Ibu ya, matetetekan pamargin Idane bungkul. Mriki, ne setata rauh ring ipian titiang. Mageneng bareng-bareng suksma Ratu Niang. Suksma Ida Ratu Niang. Sampun mapica, ngiring Ibu. Urip puniki. Selang mic-nya. Coba. Suksma Ida. Sampun mapica kalimpahin amerta masari. Titiang ngiring pamargin Idane sanuma urip sanu seger pacang ngayahin Ida Ratu Niang. Titiang ngaturang bakti Ratu Niang. Sareng-sareng titiang ngaturang bakti nggih, yang keras nggih. Titiang ngaturang bakti. Tepuk tangan yang meriah. Dumugi rahayu jagat jiwa sadagingnya. Ya, luar biasa niki nggih, astungkara rahayu sareng sami. Kenak rahayu damoh prisayang Ida makasami nggih. Niki sampun cihna kesakralan Pulau Dewata. Meskipun lewat tembang, mungkin niki tembang terakhir saking titiang, tapi pokoknya tembang niki sampun medal 11 tahun yang lalu nggih. Menjadi pelopor tembang religi ring Bali, astungkara makasami panjak damoh prisayang Ida kenak rahayu, madue pakaryan mangda kalimpahan amerta masari, tur maning makasami ngemanggihin pakedek pakenyem ring keluarga nggih. Nggih, tembang titiang terakhir niki atur titiang Eling Ratu Niang. Sareng-sareng. Ngrastiti. Mugi rahayu jagat jiwa sadagingnya nggih. Untang kayuna sareng sami nunas ring Ida, mangda kapica rahayu, rahajeng ring kauripan puniki nggih. Wantah Ida sane megang kunci sami niki, mangda sami kalimpahan amerta masari nyanggra galung lan kuningan. Ngiring Ibu, sareng-sareng Ibu. Nggih, ten napi Ibu, ten napi, ngiring. Ten bisa nggih, nggih. Singgih pakulun Ida Ratu Niang. Nggih. Mangkin panjak damoh prisayang Ida patepangan Ida sira kayun ngayah durusang nggih. Niki sampun cihna Ida sesuunan sampun nyarengin iraga sareng sami. Singgih Pakula Ratu Hyang. Titiang dangu Idané nunas pangampura. Riantukan sué nénten medek tangkil ring payogan Idané, sinampurang dangu Ida nambet kalintang nambet, iwang kalintang iwang. Sué tan polih ngaturang bakti. Tepuk tangan yang meriah, sareng sami. Ngiring sareng-sareng matembang. Singgih Pakula Ratu Hyang. Suksma. Titiang dangu Idané nglungsur pamargi. Saking manah suci titiang tangkil maduluran antuk canang asebit sari. Lekesan basi miwah lanjaran lan dupa harum pinaka sranan titiang. Coba kira hayu. Ngiring kajeng, Ibu, ngiring kajeng. Ratu Hyang. Ngiring, ngiring kajeng. Nengaenang ragan titiang, anten miwah setata éling. Ida sampun mapaica wara nugraha ring dangu sami. Rasa nénten prasida titiang ngwales wantah bakti, wantah ayah-ayahané sida. Sareng-sareng aturin titiang. Aturin titiang Ida Ratu Hyang Sakti, Ida Ratu Hyang Lingsir, dangu Idané tangkil atur manah suci, dangu Idané tangkil. Nglungsur wara nugraha lan nglungsur karahajengan. Dumogi rahayu jagat miwah sadagingnyané, suksma Ida Hyang Betari, antuk urip, antuk kaséhatan, antuk galah sané becik puniki sampun mamargi antar labda karya niki yadnya damuh prasayang Ida. Ngiring sareng-sareng matembang pangrastiti ring Ida Sesuunan, mugi rahayu jagat miwah sadagingnyané, nangra rahinan suci Galungan lan Kuningan. Sané niki pacang rauh. Niki aturang titiang Ida Ratu Hyang Sakti, Ida Ratu Hyang Lingsir, Ida Ratu Hyang Sakti, Ida Ratu Hyang Lingsir, dangu Idané tangkil atur manah suci, dangu Idané tangkil atur manah suci, dangu Idané tangkil atur manah suci, dangu tangkil. Sareng-sareng. Ngelungsur wara nugraha lan ngelungsur karahajengan. Matur suksma sareng sami, rahayu sané kapanggih. Tepuk tangan yang meriah malih pisan nggih, sampun macihna pisan niki. Sampun luar biasa pisan pamargi niki. Nah, astungkara sampun mamargi antar. Labda karya niki. Sapamargi titiang sampun polih ngayah.